Komandante Polísia Eskuadra Dom Aleixo husu joven sai hanesan rein no la'ós atu hatodan nasaun. Komandante Polísia Eskuadra Dom Aleixo, Inspetór Xefe Domingos Pinto informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha sábadu loron 25 fulan Outubru tinan ne'e. Nia hateten, joven sai hanesan rein nasaun nian, la'ós fó todan ba nasaun ida-ne'e, tanba ne'e husu ba joven sira atu kaer metin prinsípiu luta no dedikasaun inan-aman sira-nian ba oan sira. Sai hanesan joven, ne'e sai hanesan dedikasaun ida ba iha nasaun ida-ne'e. Labele sai hanesan joven para atu sai fila fali hanesan beban ida ba iha nasaun ne'e, labele. Tanba ne'e mak Polísia Nasionál Timor-Leste husu ba iha joven sira. Kaer metin ita-nia aman sira-nia luta, ita-nia aman sira-nia dedikasaun ne'ebé ke uluk sira husik hela ba ita, atu nune'e ita bele komunga sira-nia esforsu tomak, hodi banati tuir, atu bele asegura ita-nia país ida-ne'e, liuliu ba iha suku Manleuana atu bele hakmatek. Polísia Nasionál Timor-Leste la iha negosiasaun ba krime ne'ebé komete husi sede. Tantu nia joven, tantu nia katuas, tantu nia ferik, tantu nia idade ne'ebé ke lei regula ema hotu. Tanba ne'e mak husu ba joven sira, a partir ohin oin, i antes kau sempre iha fatin-fatin katak Polísia Nasionál Timor-Leste hola ninia medida bazeia ba iha lei ne'ebé ke garante kona-ba polísia sira. I nunka hanoin nia konsekuénsia. Indikadór ne'e husi ita-nia aman sira, kuandu sira luta ba rai, sira nunka hanoin nia konsekuénsia. Sira la hanoin hetan katak kuandu sira eziste iha ai-laran, sira-nia família, sira-nia inan-aman rasik, sira-nia feen rasik, bapa sira atu hai inimigu sira atu halo saida ba sira, sira nunka hanoin. Sira-nia hanoin mak ne'e, mate ka moris, ukun rasik an. Tanba ne'e, iha fatin ida-ne'e Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak apela ba joven sira katak Polísia Nasionál Timor-Leste sei hola medida ne'ebé ke rigorozu ba joven sira ne'ebé tenta atu halo ema sira atu hakmatek, tenta atu disturba situasaun, sei hola medida sein hanoin ba nia konsekuénsia. Mezmu ke nia konsekuénsia Polísia Nasionál Timor-Leste, ita-boot sira hatene, ida mak nia kuandu la di'ak nia mak nia suspensaun. Sei hetan buat ruma ne'ebé ke hetan husi instituisaun polísia. Liu tanba nia tenke hetan demisaun. Lakon paun bom ida, ida-ne'e la problema ba polísia. Tanba polísia la'ós tanba saláriu. Mezmu ke iha ita-nia joven barak dehan katak polísia idade ki'ik. Mai polísia la'ós tanba saláriu. Mai polísia tanba vokasaun i dedikasaun ida ba Estadu no nasaun ida-ne'e. Ne'ebé ke ema barak mate. Sé mak hakarak halo violénsia, ne'e hanesan mós traisaun boot ida ba ita-nia erói sira, 200 militár ne'ebé ke mate foti sosa ukun-an ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami nunka hakarak atu hakru'uk ba iha sé de'it mak tenta atu provoka situasaun. Dala barak ami hetan kondenasaun oioin husi autoridade komunitária, husi autoridade lokál sira. Mas ami nunka hakodak. Tanba ami-nia interese ne'e mak atu asegura ita-nia rai sai nasaun ida ne'ebé ke moris iha pás no dame nia laran. Komandante ne'e mós la tolera joven sira kria konflitu Timor-Leste, liuliu iha bairru sira Dom Aleixo nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe